Benne potte udi piyoliganor mukke lor dilong. Myanmaror National Park jade jade view pointot ami photo tudilong. Bekkune ekkana jirelong. Mandalayottun prai 2 ghonta, 2.5 ghontar pot muro ugure ja pore. Myanmaror dhoni dhoni manuchchune se jaganot jeinei jei thannoi. Ekka thanda mukki, sebar hub dol. Lungi longoi ami piyoliganor flower gardenot. Flower gardenot lunginei lungi bekkune ami jon gode gode photo udilong. Piyoligan olode birat ekkan zoologist park-o hojai siyen. Ami je jaganot phul bej, phul bagan, flower garden, ei siyot berelonge bana. Soi sagocche manuj, phul bana phul, sero palla phul. Phulo baganan sei sui ami sittuno aro 1.5 ghonta lagibo je jaganot ami jebong, sibe ekko birat guha. Se guhabo ami sebongoi, biret ekko gat. Se gattot nana doronor Buddho murti, sigon sigon Buddho murti sajenei toyon. Bahut purona guha sibe, cave. Ei se cave-bo ami sebongoi. Iyen sade sade prai 11ta bajilo. Sei sui ami bare nigili nuguloi idu sat sa helong, idu tiffin gurilong. Tiffin guri guroi ami guha mukke lor dilong. Seri phul gaj, ei seri phulunot ami ei photo tudilong. Amar Anando Bhante loi aro Jyotipala Bhante amare loi beradon, Jyotipala Bhante. Te amare Changma hodadi hoide modu, modu doganot somelong, modu hinilong. Ba, bana phul, phul aro phul. Guhabot lungi longoi. Guhabo bidire iyen dega jar, bidire. Ei guhabo bidiredi tole tole pani jai. Somini oi fan age, current age, current pet gocche, dan baksu agon. Birat birat jaga bidire hululung, prai ek paba ada hani moton jaga bidire, iyo hojar hojar jaga age. Prai 1 kilometer-or haja ecche lamba ei guhabo. Guhabor baregan. Sittun pitte bhat tat hei hui ami ekkan hiyongot somelong. Se hiyongan olode Doye Meye Buddho bilen bhante bujei dilode. Sibe ek somoy Myanmarattun, Burmattun China nejadonne ei Buddhobo. Nejade nejade ei jaganot enei ar ni no paron ar, no jinonne. Te sene sene ei jaganot pelei jeyon. Te se Buddhobore iyot oi, se Buddho murtibo iyot oi ekkan birat ekkan hiyong banebunoi toyon. Se hiyonganot ami somelong, somei somoi sero hittedi tun photo udilong. Photo udilong, bhat helong. Er poredi ami ghor mukke rona dilong. Hotelanot, je hotelanot ami batte oi, se hotelanot ami ecche bidey lobong, tarar loi photo udilong. Aro bhat tat hei ami hotelot enei gumot porilonge.